in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand. You and me, doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand. You and me, doesn't matter, it is Christmas in my heart. Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. Malta, portanto, estamos a fazer o almoço. De manhã estivemos aqui a falar sobre o Natal e a arranjar as coisas, a organizar, planear, etc. Então, o que eu vou fazer para o meu almoço? Vou fazer uns wraps com uma hambúrguer de frango, alface e essas coisas todas. Fica super, super bom. Portanto, eu já vos mostro como é que fica. À partida, acho que vou fazer 2 wraps. Eu faço o grande e depois corto a meio e é como se fossem 2 pequeninos. Mas eu adoro esta receita, fica super bom. Estou só a descongelar a hambúrguer e depois vou então começar a fazer o meu almoço. E também eu estou assim vestida porque eu estou cheia de frio. Já tenho o meu aquecedorzinho ligado no estúdio, no entanto, as minhas mãos estão congeladas, malta. Está assim um dia meio cinzento. Hoje não vou fazer assim nada de especial, vou estar por casa. Como eu já disse, eu e a minha mãe vamos estar a organizar e a planear as coisas para o Natal. Depois, durante esta semana, vamos ter que ir ao shopping e hoje também tenho que editar o VLOGMAS para hoje. Portanto, é isso. Esses são assim os meus planos do dia. Making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Christmas in my heart.
and family, making angels in the sand. You and me, doesn't matter. It's Christmas in my heart, and I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand. You and me, doesn't matter. It's Christmas in my heart. Wanna fall in, rain is pouring. Wanna Christmas in my heart. Wanna Malta, acabei agora de editar o vlog para hoje e, ou seja, vocês provavelmente já viram porque já saiu, mas agora vou ajudar a minha mãe a encontrarmos algumas decorações que usamos nas mesas para o Natal. O nosso Natal é sempre assim, com bastante gente, para as pessoas que já me seguem há algum tempo aqui no canal, como também no Instagram, então sabem que o meu Natal e até as festas da nossa família são sempre bastante grandes, temos muita família e então agora vamos tentar tipo preparar ao máximo certas coisas que temos na cave que pronto, estão guardadas, não é, durante o ano, e vou então ajudá-la a encontrar algumas dessas coisinhas. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. E agora chegou aquela altura do dia em que vou tirar a louça da máquina. Como eu já mencionei, é uma coisa que eu não me importo de todo fazer, portanto este task normalmente fica para mim. Mas é isso, bora lá. Always be Christmas in my heart, but this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand. You and me, doesn't matter. It's Christmas in my heart, and I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand. You and me, doesn't matter. It's Christmas in my heart.